háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 16 tarík, 7 mac, 2021 só. Aijja yó onorár muúntu agi goi kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Kessú Arkanor bútoror hóbor, ar kessú Bangladec muhajor kemor hóbor loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Arkanor hóbor óbode ze añára Ruáinggare wabezi gorár babote Bangladecor hókumotor torfóttu ze ham gorá cúru goijjé, yián loiyóre zennúa Mog bagi ókkol asé Arkanor mazé, etará loiyóre endilla Bormar hókumot loiyó kessú polotik gorédde endilla kessú hóbor. Ar héndilla Bangladec muhajor kemor mazé jihad cúru gorí de félaiye, añára Ruáinggare wabezi goríbo de Arkanor mazé hétalla Bangladecor kem, kem sair hoódde yiánor mazé giyóde ratiya jihad cúru gorí de félaiye, guli maramari. Endilla ekkán hóbor acá gorír fura Ruáingga zatiye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé Arkanor hóborgán hoói félai. Arkanor mazé bicí lamba thaim dóri añára Ruáingga zulúm hái hái aiyír. Lasor ottór mazé aijja añára Ruáingga zatire Bangladecor hékule fargará diyé de 10 bosór fúrar gái. E 10 bosór thaim ibár mazé añárattún añára Ruáingga zati ripatriyecon óibolla honókkiye, honó oganaizecone, honó dece sóiyi bábe ham goijjé de héndilla dahá no za. Aijja bicí din baade héndilla Bangladecor mazé noiya goborment boiyóre Tarik Rahmane añára Ruáinggare sóiyi sóiyi Arkanor mazé, añárar decór mazé añára héndilla ripatriyecon óibolla ze hammán cúru goijjé, yián duniyar muúntu tulí dóronor zoriya héndilla Arkanor mazé zennúa Mog terrorist asé, Mog bagi, etará óde óde hotá yián tarár átor mazé lodde héndilla dahá zar. Átor mazé lodde hoité añára Ruáinggare wabesi goríbo hoiyé de Bormar hókumotor andare. Añára Ruáinggare wabesi goríbo de yó Bormar hókumotor andare. Tóile ehón Arkanor bec issá zaga Mog bagir átor mazé. En óile yala Mog bagir zenin zimmadar ókkol asé, etará Bormar goborment loiyóre hotábattára hoódde ondilla Ruáinggare wabesi gorá forer héen hoilé Mog bagir andare gorá foribó, militari loiyóre honókkada sássimot táki no faribó. Zodi ke militari loiyóre héndilla Ruáinggare wabesi gorédde óile, héndilla Mog bagi ókkole zibon bór endilla disturb gorát tákibo. En óile añára Ruáinggare wabesi gorá foredde óile Mog bagir andare gorér héen hoilé mane añára Arkanor mazé no zair. Ar héndilla Mog bagiye zodi ke fétna gorát táker héen hoilé Ruáinggar mamela yián bicí lamba dure zargói. Iín óde óde dahá zadde Bormar hókumot óde óde hotá iínor mazé sáñt asé de héndilla dahá zar. Keén sáñt hoitó gile, Bormar hókumote añára Ruáinggare wabesi no goríbar uggúa bahána ibá. Zendilla gorí duniyar torfóttu sibi dóijje, Bangladecór hókumotor torfóttun héndilla sibi dóijje añára Ruáinggare hámaká wabes goríbolla Arkanor mazé, Bormar mazé. Yián fél zaibou illa, yián batel ói zaibou illa, hotá yián ekkán noiya niyaladde héndilla yó añárattún báfani aiyér. Tóile añára Ruáingga zatiye fottí ekzone zani, Arkan ehón 17 wán thoónottú 14 wán thoón Mog bagir átor mazé, kintu Bormar hókumotottún héndilla Mog bagittún zaga híinoré Bormar hókumote loite ek háfta thaim uddá no laibó. Ar no óito gile, Bormar hókumote Mog bagittú zaga híin wabesi gorí no faredde óito gile, añára Ruáingga zatire ek háfta, dui háfta, tin háfta thaim diyé héen hoilé yó, incáalla añára zagare añára azazi báfe loi félai faijjúm. Tóile yián Bormaye zettór mazé yala abar noiya gorí uggúa dúka dibolla, duniyar muúntun Bangladecór hókumotor uggúa dúka dibolla, rasta ibá basí loiyé dé héndilla dahá zar. Yala Mog bagi loiyóre, militari loiyóre, tará uggúa óiyoré, añára Ruáingaré Mog bagir andáre fargaráibolla uggúa tará sistem niyalaiyé. Tóile ó Ruáinga zati ókkol, ze tará añár Ruáinga zati koumolla báfa sinta goródde asó, onorá Bangladecór goórmentor torfóttu ze 11wá organization baníyoré añára Ruáinga zatilla ham gorár, etaráre report iínoré zano, iín tulí dóro. Tará iín tará noiya plan, ítara master plan hoóde, master plan gorédde iín. Mog loiyóre óde óde Bormá loi tará dinúa miliyoré añára Ruáinga ze honó surotor uore zai nofarí de, ar zailé yó Bormár ar Mogór gulam hísabe zai de, endilla uggúa sistem tará niyaladde. Nozaiyúm, añára ozimmo uáñ loi faijjúm. Arkanottún Mog bagiré, Mog zatiré dáfa zimmo Ruáingar hénkoi añára yián bélai faijjúm. Incáalla, fura Ruáinga zati toiyar ói zaibogói, zodi ke tuáñrar hók tuáñra mari logói hénkoi zodi ke Bormár hókumote ezin dedde óile, hókum gorédde óile, añára 3 háftar bútore fura Ruáinga zati zedún decór baáre bútore héndilla Bangladecót, Malaysia, zedún decór mazé refuji ókkol así, añára fottí ekzon toiyar ói Arkanor mazé zaibolla toiyar así. Añárar zaga añára mari luwa foredde óile, ehón añára duniyaré córmair, duniyaré dhorair, kiyá e Ruáinga zatire hóraf óibo buli, eén hoi añára berá sura dóri Mogoré nomaredde. Tóile Bormár hókumottún eto dhoilla bahana ókkol añáráre diya noforibó. Mani Moge endilla hoiyé, Moge yala Bormár loi uggúa ór, añára Mogor andáre zaiyúm, Bormáre hókumot goríbo, Arkan Moge solaibo, iín añáráre huá noforibó. Añáráre Bormár hókumotottún duniyar mazé uggúa insánor hók zeddúr asé, eddúr di liza foribó. Ar nolizadde óile ze yar age zendilla hoil, añára Ruáinga zaga hín háli nai hín hoil, háli añára gorí dibolla zimma así. Bormár hókumotor hañsé ze añára Ruáingar activist leader ókkole hotá hoó, onorá hotá yián hoó. Ruáinga zatiye Arkanoré háli gorí dibou, muçe Bormár hókumotottún ezazot diya foredde, hókum gora foredde, huá foredde eddúr. Tuáñra zaga tuáñra háli gorí lo. Eén óile añárar maiyafuain morotfuain cóñçottún burá foijjonto zedún Ruáinga zati asé, añára fottí ekzon toiyar ói zaiyum boi Arkanor mazé zaiyóre larái gorí añárar zagaré añára hásil goríbolla. Tóile iín de asé dahá zadde koumor muúntun o hotágan kúlasa gorí hoói didde, zennín héndilla Mog loiyóre Bormá loi abar noiya uggúa plan cúru goijjé, ibá de asé añárar Ruáingaré tará gulami rastar mazé rakíbolla uggúa surot. Lizaibó, nolizaibó de noó. Mogor andare gorí lizaibólla saádde. Yáni Bormár hókumote hoibó de, zaga hín zettór mazé ehón Bormár zedin añára hókumotor mazé, añárar hókumotot aníyom, edin añárar andare aníyom, ehón zettór mazé zaga hín Mogor, tuáñra Mogor andare age faraiyóre tuáñra Arkanor mazé táko. Endilla uggúa hoibó de, rasta muúntu foóñiccé goi, yiánolla onoráre age hoói didde. Ruáinga zati ókkol, añára Mogor andare zaibolla honódin toiyar nóiyum. Bormár hókumottún hotá uán añáráre hámaka hoó foribó, tuáñráre añára decítta hoi mani loiyí. Tuáñra Arkanot gólou bái, tuáñra zeddúr zar hók asé, eddúr hók dibolla añára toiyar así. Aró zodi ke nofaredde óile foóila hoóilam fán, tuáñrar zaga tuáñra azad gorí lou, héen hoilé añárar zaga añára azad goríbolla toiyar así. Acá gorír fura Ruáinga zatiye e hotáganoré keliyar bafe tarár polotikore buzí faijjó. Tóile aiyí ehón Bangladec muhajor kemot. Bangladecór kemor mazé kem sair hoódde yiánor mazé giyóde haliyar ratiya jihad cúru gorí de félaiye. Jihad kiyólla cúru gorí diyé de, añára koumor muúntu yóntu 4 dinor bútore hoódde ekkada hotá muthé. Ó Ruáinga zati ókkol, Bangladecór goórmene ze 3 mac thaim loiyé, 3 mac thaimor bútore bála rezalt Ruáingalla niyalai dibo hoiyé, thaim ibáre tuáñra ekkána gorí boddac goró. Ducmona ducmoni asé dé eri fore goijjó. Foti foódde eri fore loiyó. Tuáñrattú thiañ giya óiye, tuáñrattú manúic kidnap gorá foredde eri fore goijjó. E 3 mac thaimoré tuáñra ekkána gorí dam do. E 3 mac inor mazé tuáñra muthé Allar loi gom ói zogói. Manúic maramari nogoijjó. Héndilla Mog bagiré honó sisteme modot nogoijjó. Añára fottí din tuáñrare yián mana gorír. Añára midiya ókkole mana gorír kiyá? Taráttu hámaka ulda gorí diya forer. Tóile giyó de ratiya dhahañte dhahañte. Hínde tonzim keéngorí hoiyúm? Tonzimor maáni óilde mujahéd. Mujahedor maáni óilde ziyór mazé cúna háraiyé, hé mazé cúna tuwon. Ziyór mazé cánti háraiyé, yíyor mazé cánti tuwon. Nizor koumolla sóiyi bábe ham gorón. Iínoré hoóde tonzim, iínoré hoóde mujahéd. Zennín dhahañt asé, ziyón manúic bec asé, yíñot zaibou de. Zennín sur asé, iín ziyón manúic bec asé, yíñot zaibou de, zemmaru ókkol irúa. Tóile kemor mazé tonzimor nam diyorí ze dhahañti cúru goijjé, yá tará giyó de háliya kem sairor mazé duwá dhaáiye maramari di ekzonoré matá fai guli maijjé, ar ekzonoré ziañta dóri félaiyé. Aññí honóggua tonzimor na, honóggua dhahañt dolor nam nohoóir. Diníuwa dhahañt, ibáye dhahañt, ubáye dhahañt, ibáye hoódde ubá hóraf, híbaye hoódde ibá hóraf. Haré hoiyúm gom, haré hoiyúm hóraf. Onorá basó, hás gorí Bangladecór kemor mazé asó de Ruáingga ókkol. Onorá yá buzí soógoi, kemor mazé ekkána añára Ruáingga zatiré cánti aníbolla ki tará saibóu náki nosaibóu? Tuáñra dhahañti, tuáñra WR ham gorór, tuáñra but bóri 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 Mog bagiré hána ókkol dór. Dó na, ze ziyán loi gorí farór, híyan loi goró. Tuáñraré to añára mana nogorír. Añára mana gorí de muthé utaráre, zendin añára Ruáingga pablik sóiyi Ruáingga asé, etaráre mana gorí de bazi ól, tuáñra Mog bagiré honó sistem loi modot nogoijjó. Tuáñra háiddo ókkol áñçai nodiyó. Tuáñra hána ókkol nobeicco. Zendin pablik Ruáingga zati asé, iínoré be añára buzái diyé. Yá tuáñra dhahañt ókkole giyó de, ehón to 2 din age yó ekkán bidi bidi kilam hoóde aññí fólana tonzimor fua. Tuáñraré hoóde háiyi, open direct social media mazé aññí hoódde. Ar ezzone hoór, añáráre hoóde giyaré kiyólla, añára cífore kiyólla hoóde maribí hoilí. Tuáñraré ki goijjé? Tuáñrar, añára cíf hoóde tuáñrar koumolla ham goijjé, ki goijjé? Tuáñrar cíf ók, ar ezzonor cíf ók, Ruáingga zatilla, Ruáingga zatir bútottu hátiyar dóri, hone 1 insi modot gorí faijjé, héen uggúa beçir fua Ruáingga zatir bútottu neilai sai, Abu Ammar ezzon baade, Arkan Ruáingga Salvation Armyr tonzim uggúa baade. Honódin Arkanor zobinor mazé uggúa guli fúçai de héndilla ekkán sábut tuáñra dehó. Tuáñra de dole dole thañe thañe di tuáñra koumor hósara tuáñrar muúntu sábut ór. Añára Ruáingga zati hóraf de yían sábut tuáñra no goródde. Ó dhahañt ókkol, tuáñra kemor mazé tuáñra tuáñra uggúa maramari di, tuáñra koumor kiyólla bodnam zuror. Koumoré ekkána gorí fáror zagat niyarato sailé tuáñra koumoré hóraf goríbolla zu goró. Tuáñra dekó noné social mediar mazé Ruáingga zatilla ham cúru ói giyói. Ruáingga zatilla 13 tarikóttu lóti ham cúru ói giyói. 3 macor bútore honókkata bála rezalt neeli aibóu de endilla ekkán thaimor mazé tuáñra tuáñra uggúa maramari diri Ruáingga dhahañt de yían sábut. Ó Ruáingga duniyair mazé zedún zagar mazé Ruáinggar bodnam ókkol ór, iín bec íssa kemottu neeli aidde bodnam. Kemor hálotoré duniya agagure saádde hétolla. Ruáinggar gusto Ruáingga hár, báiyoré báiye mari félar, gura fuaindóre thiañ loi bade zogorá der, ekzonoré mari thatthir bútore golai der, beçaiye biçi mari féler, beçiye beça mari féler, endilla tomacá de tuáñra kemot ór. Duniyar torfóttun, duniyar ze honókkan decór mazé añára Ruáingga zatire hondilla gorí kodor goríbou, hondilla gorí bára koum hoibóu. Kemor mazé añára otometik onorar muúntu hoói, ó Ruáingga zatir pablik ókkol, kemor mazé zetará asó, onorá dhahañt fúrai nofaillé bazi ól, tuáñra decót zai nofaribá, tuáñra azazi noóiba. Tuáñrattú age dhahañt ókkol fúrai féla foribóu. Zennín aññí ze hóborgán ehón hoóir, giyói de ratiyar góthona, tará duwá dolor maincé aái, héndilla maramari di, uggúa ek dolor fua uggúare dóittu aiccé, tará hér tin sair zon asé, tará tará guli maramari diyére ekzonor matá sá guli maijjé, ar ekzonoré dóri félaiyé, héndilla héndilla zenín tomacá ór, Eçé Ruáingga pablik ná néki? Cúde tará só zon, háñt zon, ancto zon manúic híin néki? Ruáingga pablik gór báñgi órorai neeli. Fottí ekzonká dóri no felailá tuáñra. Dini dholore dóri baijjá baijjá mari fela, duniyar mazé pablikor bisar nái. Tuáñra 10,000, 20,000 manúic neeli baijjá mari felailé ziyól hozonore di faribó? Tará ziyól hánar mazé sol bicí no óiye to, tuáñrare ziyól no dibó to. Tarár guli suñi héddur hóram no óiye, tuáñrare guli no maribó to Bangladecór hókumote. Te tuáñra saái giyé deikkó. Añárar hañsé hotá híin buzónottún aró onorar hotá yíanore hoói de. Tuáñra bisar gorí felo. Tuáñra bisar gorí felo. Noóile dhahañt ókkol tuáñra homai no faribá, ar dhahañt homai no faró engole tuáñra azaziye no faibá. Tará saádde, tará tará maramari di Mog bagir plan beggín. Ó Ruáingga zati ókkol, bazi ókkol, tuáñra noikellá buzór. Ín beggún Mog bagir plan. Mog bagiye górot bad de. Ek dhaáire hodún bese, o dhaáire hoói de. Só, WY aníbolla héndilla uggúa dhaáiye anér. Héndilla ar uggúa dhaáire híin hoói diyé Mog bagiye dóde. Dinúa Ruáingga dhaái, dhahañtor dhaái diba. Toi aníbar cómot mazé o dhaáiye dhahañti gorí felaiyé, etarár mallín. Toi zenne zetará dhahañti gorí felaiyé uá, hétará dáiye goi, zargín dhahañti gorí felaiyé, tarár komandarore hoói diyé, endilla fólana dhaáiye, añárattú óde mallún loi felaiyé. Toi hotá yían hoói diyé mottón yala, itará utaráre dóitto giyé. Dóitto zai baade guli maramari. Hás gorí añár Ruáingga zati ókkol, añár bái boináin, zetará añár hóboror sór, onoráre aññí hotá hoódde ín alafili zetót hoór, onorá zetará buzí farór cúkuriya, no buzódde hétará añár loi sorasori kontrek gorí faribá. Onoráre aññí cúndor gorí hondhaile hondhaile maramari óiye de yían cúndor gorí buzái diyum. Ín kemor mazé añár kissú murubbi ókkolor nosiyot loiyóre honó dhahañt dol ókkolor nam dóri ar hotá hoó no zar. Kessú hotá aññí alafi loiyóre hoóidde, zeddúr refot fair hámaka huáiyo forer hotá híin. Nohoileyó koume nobuzér. Toóu zetará nam nozaníba tuáñra beci zano. WR ham hom tará goré de íinde tuáñra already zano. Íinde zetálla hoóidde, hoziya lagai dedde yó Mog bagiye, íin ódde yó Mog bagilla. Ó bázi ókkol, añára Ruáingga dhahañt hondilla goróne, 100 thiañ dile uggúa manúic mari félai de, hé dhahañt. Añára barbar onoráre buzáidde, zenin tuáñra theblet besor, kinor, tuáñráre Mog bagiye 90 pasen háiyore tuáñráre 10 pasen dedde. 10 pasen híin lobolla tuáñra zengori báiye báiye maramari de, dhahañt óna tuáñra. Dhahañt óile tuáñra de uggúa insán. Tuáñra tuáñra kessú túra thiañr mamalalla ezzonor ziníc cúni ezzonor dhahañti gorí felor, tuáñráre ezzon ezzon guli gorá forer. Ki hoiyóm? Endilla mamala, yáde dhahañti dhahañti maramari diyé de. Ruáingga zati, zeno añárar freedom fighter, Arkan Ruáingga Salvation Army asé, ibáre yó tuáñra dhahañt hoitá. Yóntu kessú din agor ekka daga góthona aññí onoráre buzái. Añárar kessú ARSAr bái ende kessú háiddo loiyóre, héndilla Bangladecór hékultún ziraiyóre, héndilla nizor femilire doloi Arkanor mazé faradde endilla thaimor mazé uggúa dhahañt dol ódode Ruáinggar, zennúa Ruáinggar bor dhahañt asé dol híba eriya. Etará de asé, añárar ARSAr bái en asíl sair zon. Taráre dóri felaiyé. Dóri tarár háiddogún dhahañti gorí loi felaiyé. Loi, mari tari duñra diyé. Yar age yó héndilla añárar 11 zon manúic, no zon manúic, añárar Arkan Ruáingga Salvation Armyr fuain uggúa dhahañt dole dóri háñsai felaiyé, aijjó tarár hóbor battiri no fai. Tará mari felaiyé de óibo deri. Ebar ma zenin sair zonoré dóijje, tará to háiddogún loiyé de muthé. Mari no fele. Ín ki tomacá? Ruáingga zatire sóiyi óre ham honíkka goittó no dibo néki? Tará ARSAre, ARSA hoódde tonzim híbaye honíkka óre de luksan no gorér. Tuáñra honíkka de fañs tiya taráre modot no gorór. Tuáñra tarár háiddo ken hári loiba? Tará zodi ke dán dán guli goillé mottón, hóde ARSA hóraf. Héen koi bade né? ARSA hóde fólana tonzimor fua sair zon mari felaiyé, héen koi bade né? Hotá hín tuáñr de né tuáñra? Úñciyar. Aññí fura Ruáingga zatir muúntu aiyóre, ARSAr fókka óiyore hotá yián hoóidde. Tuáñra Zedún dhahañt dol ókkol asó, tuáñra tuáñra dhahañti gorógoi, tuáñra tuáñra maramari dógoi. Tuáñra zodi ki Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA loi baijjó héen hoilé, úñciyar gorí dir, fana gorí félaibo. Beci din cóiye, tará ARSA ye beci din cóiye, tuáñra añárar edún manúic dóri dóri mari félaiyó, dóri dóri zon gorí félaiyó, dóri dóri dhahañti goijjó. Tará juab diye né? No de. Yá añárattú ar cúp tákibar thaim nái. Yála añárattú falta sola foribó. Zennó Arakan Rohingya Salvation Army asé, tarár hotá hoóidde. Tará ar bordac nogoríbo, oboddaci óigiyoi de. Kiyólla tuáñra tará sáza mane ókkol dhahañti goródde, háidda ókkol kiyólla dhahañti goródde? Arkanor mazé, Arkanor zobinor faáror mazé tará ket nógoré to, tará al nógoré to, tará hár hontún. E koumolla buli tará zindigi borbad di félaidde Arkanor zobinor mazé. Ó Ruáingga zati ókkol, pablik, tuáñra buzó. E Ruáingga zatire azazi deháibolla, e Ruáingga zatire sóiyi báfe Arkanor mazé lizaibolla nizor hók loi hodún meénnot niki tará gorér. Aziya taráre ham goittó nodibolla tarár manúic ókkol dóri háñza féler, tarár manúic dóri dhahañti gorér, háñtiyar gunlé féler, bássol gunlé féler, ín kiyólla goródde? Koumor muúntu hotá ín kiyólla hoóde héen hoilé, endilla muúmikká cómoi foóñser gaidde, ar añárar endilla biyasana diya, endilla information diya ódde, mane añárar ARSA bái ende ar bordac nogoríbo. Muúmikká thaim zodi ke endilla abar dhahañtor dol ókkole zaiyóre dhahañti gorédde óile ARSA re sorasori ham gorí dibo, héttunor mazé tuáñra abar udul fudul hoói nofaribá. Ruáingga koum, tuáñra abar ARSA hoóde fólana dhairek manúic uggúa mari félaiyé. Kiyólla maijjé de yián to tuáñra nosó. Etolla age baáre úñciyar gorí diya zar, Ruáingga dhahañt ókkol úñciyar, tuáñra tuáñra maramari gorógoi, zendilla giyói de ratta goijjó. Jihad cúru gorí de félo, Ruáingga wabes decót zai nofaribán. Ruáingga decót giyé héen hoilé tuáñrar hamani bon ói giyói. Tuáñra dhahañti goríba hontún? Arkanor mazé hókumot tákibo, tuáñra dhahañti goríba hontún? Hítalla tuáñra koum zai nofaré de hé surot goró, Ruáingga koum zaigói faró de hé surot goró. Ar faillé dhahañt ókkole rasta rasta baijja baijja ere héndilla noddoma asé de uá, dheng dheng dhengot félai do. Thattri gato no mari rastattún zañça loiyóre kuñsai hañsat félai do. Fúrai félo dhahañt ól. E dhahañtor zoriya e Ruáingga azad ói faribó de yián beci dure dahá zar. Dhahañt ókkole muthé Ruáinggare dhahañti gorédde no. Tará Mogore modot gorér, Ruáinggare dhahañti gorér, Ruáinggare uiththó noder, Mogore théli tuli der. Tóile añára Ruáingga azadi faibo né ar? Añárattún kessú thaimolla, 3 mácolla tuáñra bonke táki nofaillá. 3 mácor bútore kiyólla tuáñra maramari gorór? Hás gorí acá gorí de añár fura Ruáingga zatire aziyar hóboror aññí kiliyar buzái faijjí de. Onora ar honikkáre bisar nodiyó, iín bisar dibolla hoiyé de no. Kemor mazé dhahañt ókkol lofai baijja fúrai félo. Ek kada hotá hoiyóre aññí biri biri céc gorí dir. Acá gorí de fura Ruáingga zatiye aziyar hóboror buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.